Menyebarkan salam pada hadis ini mempunyai makna yang begitu luas. Ianya bukan hanya sekedar mengucapkan Assalamualaikum, walaupun itu bahagian daripada salam juga. Tetapi menyebarkan salam dalam hal ini adalah bagaimana kita menghayati makna salam yang artinya selamat, sehingga orang lain itu selamat daripada kita, pada dirinya, pada hartanya, pada kehormatannya, pada keluarganya, pada pekerjaannya, pada jabatannya, pada apapun juga yang mereka menjadi satu kehormatan dan juga hak milik mereka. Merasa aman daripada bahaya kita ketika kita berusaha untuk campaign dalam menyebarkan salam sesama kita. Itu yang menjadi teras perhubungan antara sesama manusia melalui amal ibadah puasa seperti dijelaskan oleh Nabi SAW. Penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bila puasa itu mempunyai faedah dan manfaat yang begitu besar seperti dijelaskan sebentar tadi, yang menghubungkan baiknya antara kita dengan sesama manusia, yang paling utama sekali adalah hikmah daripada puasa itu adalah memperbaiki hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah akan kita capai hubungan baik kita sesama kita, mesra, harmoni, subur dalam bertutur kata dengan baik, sopan, santun, tidak akan mungkin itu tercapai kalau kita tidak mempunyai hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Berhijrah daripada satu sifat kepada yang lebih baik pada sifat itu. Hikmah daripada puasa dalam perubahan diri menjadi insan rabbani, menjadi manusia yang merasa dirinya bertuhan, maksudnya sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala objektif utama di dalam melakukan amal ibadah puasa itu, la'allakum tattaqun, untuk kamu menjadi orang yang bertakwa. Dalam hal ini tiadalah seseorang itu dikatakan bertakwa melainkan dia merasa sentiasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala pada setiap perbuatannya. Walaqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kami ciptakan manusia dan kami mengetahui apa yang ada di dalam hati manusia, dan kami lebih dekat dengan manusia daripada urat yang ada pada leher mereka. Allah berfirman demikian untuk memberitahukan bahwasanya seorang manusia yang bertakwa hendaklah meyakini bahwasanya setiap gerak-gerik dan tindakannya diawasi oleh Allah. Itu yang membantu manusia untuk memantau tindakannya supaya lebih tertumpu kepada yang bermanfaat berbandingkan yang tidak bermanfaat, apatah lagi jika ianya perbuatan maksiat. Hikmah puasa dalam hal ini adalah untuk meraih ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala seperti mana dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Hubungan baik manusia dengan Allah Subhanahu wa taala yang menjadi teras hubungan manusia dalam berinteraksi dengan semua makhluknya Allah dengan memperbaiki dirinya sendiri, memperbetulkan jati dirinya, merubah identitinya kepada seorang muslim mukmin yang lebih baik, mendidik kepada hati dan jiwanya. Allah Subhanahu wa taala mewajibkan amal ibadah puasa dengan tujuan merubah insan menjadi manusia yang bersih hati, bersih minda, bersih perbuatan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Demi jiwa, yakni Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan 11 sumpahan. Di antara 11 sumpahan itu Allah bersumpah demi jiwa, demi ruh yang ada pada manusia yang diberi ilham oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu diberitahukan oleh Allah tentang manusia yang diberi jiwa, yang diberi ruh. Qad aflaha man zakkaha, akan bertuah orang yang mensucikan hati, jiwa dan ruhnya. Wa qad khaba man dassaha, dan akan merugi orang yang mengotori hati, jiwa dan juga ruhnya. Dua hal yang Allah sebutkan di sini. Yang pertama adalah at-takhalli, membersihkan hati dan jiwa daripada sifat-sifat mazmumah,
wattahalli, menghiasi hati dan jiwa dengan sifat-sifat al-mahmudah. Ini yang menjadi matlamat juga dalam hikmah Madrasah Ramadan, membentuk jati diri dengan membersihkan hati dan jiwa. Seseorang yang dia menjaga puasanya dengan sempurna, dia akan menjaga anggota badannya yang 7 saya sebutkan tadi, dia akan menjaga akal fikirannya, dan dia juga pasti akan menjaga jiwanya daripada emosi yang mungkin menguji kepada dirinya. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis, "Laisa syadid bisur'ah wa innama syadid man malaka nafsahu indal ghadab." Bukanlah orang yang kuat itu orang punya otot, tapi orang yang kuat adalah orang yang dapat mengawal, mengontrol emosinya saat dia sedang marah. Itulah hikmah Ramadan di dalam menjaga hati, jiwa daripada emosi yang boleh menimbulkan satu tindakan yang tidak berfaedah atau boleh memudaratkan kepada orang lain. Itu ibadah puasa yang sempurna. Jika tidak, maka puasa kita akan menjadi sia-sia. Tidak ada hikmah puasa. Kam min sa'imin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash. Baginda bersabda, berapa banyak orang itu berpuasa tapi tidak dapat fadilah apa-apa daripada puasanya kecuali lapar dan juga dahaga sahaja. Penonton yang dirahmati oleh Allah, marilah kita bersama-sama menghayati hikmah puasa Ramadan dalam kita berusaha berhijrah, mendalami perubahan pada diri sendiri untuk menjadi insan yang lebih baik, menjadi mukmin yang lebih baik, menjadi muslim yang lebih baik, menjadi insan yang baik perhubungannya dengan semua. Bermula hubungan kita dengan Allah, hubungan kita dengan diri kita, hubungan kita dengan keluarga, hubungan kita dengan masyarakat, dengan menjaga anggota tubuh badan kita yang 7 ini. Gunakan lisan di tempat yang baik, keluarkan kata-kata yang baik. Jika tidak, tahan lidah daripada berbicara untuk kita memperbaiki hubungan kita dengan masyarakat dan hubungan kita dengan Allah, dengan kita memulai dengan memperbaiki diri sendiri. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati kita semua dan Allah jadikan puasa kita puasa yang merubah diri kita sebagai seorang muslim dan mukmin yang lebih baik. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.